Hayi. Hayi, siyabonga, siyabonga. Siyabonga. Hayi cha, siyabonga sisi. Siyabonga. Hayi cha. Sicela kungena kuna item letako cha. Ngahlala phansi. Ngahlala phansi. Oh, hallelujah. Kwatha ngiphanze ngithi. Shoo! Hallelujah. Uthi izithembi uyabathanda abazalwane kodwa kude lamganile. Ayi, lento inemandla le. Uyabathanda abazalwane kodwa akagani. Hallelujah. Siyabonga bosisi. What a nice item. Siyabonga kakhulu. Hallelujah. Awu, ngicela tinsizwa tonke tisukume time ngala. Awu, hallelujah. Laba basezulwini labakhethiwe. Hallelujah. Hallelujah. So sinetinsizwa, they will give us a special item. We have a boys choir egameni likaJesu. Hallelujah. Kulesikhathi samanje ke bazalwane, siyathandazela. Please raise yourself. Sekuvele kukabi. Hallelujah. Tshela makhelwane, sekuvele kukabi. Hallelujah. Sekuvele kukabi. Someday there will be no sorrow. Someday we'll walk hand in hand. Someday, it might be tomorrow, we'll be walking in the promised land. Someday there will be no sorrow. Someday we'll walk hand in hand. Ngathi khona labasele. Someday, it might be tomorrow, we'll be walking in the promise. Someday there will be no sorrow. Someday we walk hand. Someday it might be tomorrow, we'll be walking in the promise. Someday there will be no sorrow. Someday we walk hand. Someday it might be tomorrow, we'll be walking. We'll be walking, walking with Jesus. We'll be walking. In the promise. We'll be walking, walking with Jesus. We'll be walking. Walking in the promise. We'll be dancing, We'll be dancing. Dancing with Jesus. Hallelujah. In In the the promise. We'll be dancing, dancing with Jesus. Dancing in the promise. I will be dancing, dancing with Jesus. We'll be dancing Dancing in the promise. Someday there will be no sorrow. Someday we'll walk in. Someday it might be tomorrow, we'll be walking. Oh, Walking in the promise. oh. Someday there will be no sorrow. Someday we'll walk in. Someday might be tomorrow, we'll be walking. Walking in the promise. We'll be marching, We'll be marching, marching with oh, marching with Jesus. Marching in the promise. We'll be marching, We'll be marching, with Jesus. Marching with Jesus. Marching in the Phezu komhlaba, amazwe ngamazwe, phezu. Sohlabelela hosana, sohlabelela hosana, thina sizungeze isihlalo sebukhosi. Sohlabelela hosana, sohlabelela, sohlabelela hosana, sohlabelela, sohlabelela hosana, sizungeze yebisihlalo sebukhosi. Sohlabelela hosana, sohlabelela. Sohlabelela. Isihlalo sohlabelela, sohlabelela, sohlabelela. Hey, sizungeze, sizungeze sebukhosi, sohlabelela, sohlabelela, sohlabelela. Hey, sizungeze, sizungeze isihlalo, thina sohlabelela. Yebo, sizungeze isihlalo sebukhosi, sohlabelela thina, sizungeze, sizungeze isihlalo, sohlabelela, maye sohlabelela, sohlabelela. Yebo, sizungeze, sizungeze sebukhosi, thina sohlabelela, sohlabelela hosana. Sizungeze, sizungeze isihlalo. Kunjalo. Amen. Ngicela sibashele intandla kakhulu. Kakhulu. Amen. Siyabonga ke bazalwane bobhuti kusihlabelela. Amen. Nathi ngalenye ilanga sibosisi sidawulungisa. Amen. Kulesikhathi samanje ngidawucela sisahlabelela ingoma emacingweni, sicele lo siphathele live laNkulunkulu ete ngaphambili. Ngingathanda nje i-praise team yami ingicalele ingoma lethi "Phakamisa Izigcinga Zethu, Moya Ongcwele". Amen. Kulesi khathi samanje sidawucela sikhonti sethu site ngembili. Phakamisi cinga zethu, Moya Oyingcwele, sikhumbule, Sikhumbuli zenzo zakho, sizishu. Ngiyacela sisithembu sithandazele. Mnikeni umbhobho. Babe siyabonga Nkosi egameni lika Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele ukuthi wenda wena Nkosi livi lakho lithi wasithuma mina ngiye emhlabeni. Livi lakho lithi wafika uNkulunkulu wethu longcwele weta watosikhulula. Livi lakho lithi nawutshela Maria wathi lo mfana lototalwa utawubita ngokuthi nguJesu, nguye lotokhulula abantu bakhe etonweni tabo. Sibonga umsebenzi lomkhulu lowasendela wona emhlabeni. Babe wethu longcwele, siyabonga kude lebekangasendela, kude lebekangasinika impilo lenje. Jesu msindisi wethu, sasiyimihambima sihluphekile, kodwa wena ngaJesu wasibuyisa. Livi lakho lithi wahlanganisa umJuda nemGreki newetive, wakhokha libandla nathi, wasibala nathi, wasibona. Babe wethu longcwele, siyabonga insindiso yakho iyasinetisa kude isikhala lesinaso. Injabulo yethu Nkosi iphelela kulenza kulendvo le yensindiso. Siyabonga kusinika intfo lengapheli, intfo lenga expire, intfo lengaphelelwa sikhathi, lekungashiwo ukuthi sekuhamba iminyaka akusasebenzi, kodwa lokhu years and years uyakurenewa kwende kube kusha. Nalokutfole namuhla kusha kuye, nalo wakutfola kadzeni kusha. Lentfo Nkosi imnandzi, lentfo lowasinika yona. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele. Nalivi lakho Nkosi siyalithandazela, phindza Nkosi usondle ngalo. Sivula Nkosi inhlitiyo tetfu njengemazini nakunyikanyiswa sidleke avula umlomo. Nathi Nkosi senda njalo, sivula imilomo etinhlitiyo tetfu ukuthi usidlise nakusihlwa, gameni lika Jesu Kristu, amen. Amen. Siyabingelela labangcwele egameni lika Jesu. Angathi isikhathi ngoba sengiyakuyoshaya 1:30 malibonga. Siyabingelela bonke bosisi nabobhuti ngegama lenkosi. Haleluya, kuyevakala mosiledulu. Uyabona le ndlela leni lengiyo lenkonzo ifuna i-third week. Lapho khona sitabe si free noma siphuma nga-7, angithi. Amen. Kusho ukuthi nje ifuneka iphindwe nge-third week. Ngoba inhle kakhulu. Thank you, brothers. Thank you. Thank you. Sibonga kakhulu. Sibonga kuphumela ebaleni ngoba nyalo akwatiwa kahle nalothi usinzile akubonakali. Kodwa lokuphumela ebaleni kusho kwekuthi into lenkulu kwekuthi uphumele ebaleni ukuthi una Jesu. Futhi kufuna sisho lokuthi vele asijoli. Ngoba abanye emasontweni bayajola. Nalofuna kujola nawe mayibonga umtshele ukuthi angijoli. Ngoba khona lethambela phasi khona la. Oh yes. Hallelujah. Kukhona lethambela phasi kuphi? Khona la. Thina nje nani sizimele siyabuka sisasikwati kodwa thina. Ngoba kufuneka sikwati thina lesithi igcinile, angithi. Sathi ukuthi utimele mbamba yini. Wazwanga ngeni kithi? There's a question mark. Amen. Nami ngiyintombi ntfo. Angithintwa, angithinzi, angijoli, angijolwa. Hallelujah. Futhi ke thina sesinemandla kakhulu nabo ngoba sihamba i-lifetime. Angithi nine nanithi senishasiyeti, come to us. Sitokunika amandla. Ngoba siphambano funeka sibe khona. Kuyothi nayithi uya ungathi uyadzayitela ufike la ngemuva sese sikuqhubele embili. Now uthi uyadzayitela usikhanze simile. Athi forward. Ngoba ukhona lolo la ngemuva. Lotha kuwiwa forward. Amen. Livile elihle enhlitiyweni yami kuhleti, ngicela sifunze nanguLuke chapter 15 verse 12. Hallelujah, na Proverbs 20 verse 21. Nasingafunza nje omabili. Mhlambe labasifunzelako ngitawuhamba nabo lolo tangifundzela, ngicela kuhamba naye sitowuphangisa ngoba isikhathi sekude. Inkosi nibusise. Yindzaba lesijwayele kakhulu. Amen. Hallelujah. Ngicela sifundzele. Luke chapter 15 verse 12. Indvodzana lencane yathi kuyise, "Babe nginingi sabelo lesilifa lami." Ngakho ke uyise wayehlukanisela lifa emadvodzana akhe. Proverbs 20 verse 21. Proverbs chapter 20 verse 21. Ingcebo letfolakele ngekushesha igcine ingenasibusiso. Hallelujah. Sithandaza sisi. Siyabonga babe liphilile live lakho nanamuhla. Sende babe silemukele lehlele emhlabathini lovunzile. Khuluma ngemfana wakho lombeke phambi kwethu egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Lendzaba lena ihlete enhlitiyweni yami kwekuthi akusipho ikhuluma ngeprodigal son angithi kodwa kukhona neprodigal daughter khona la. Ngoba newenteka ukuthi ube iprodigal daughter ubuse ekhatsi ekhaya angithi lapha kukhulunywa ngeliplazi ukuthi lo baba bene farm but abe nemadvodzana lamabili. Ngitothi mina this is our farm but we have boys and girls angithi. Hallelujah. Kuthiwa lapha lelenye lele bethi sebenza khona la ekhaya. Siyayati kodwa lelencane yagcina ifikelwa yini? Siyeti sekuthi sengifuna lifa lami. Amen. I topic yami si khona la kune blessings kubuye kube nema curses. It's up to you ukuthi uchoose a blessing or a curse. Amen. Khona kuphi? La endlini yenkosi. Inkosi inibusise. Kuthiwa ke lapha na nase acelile bamnika. Kodwa ngithanda nake le verse lesi bese lithi ku Proverbs ingcebo lenjani? Ingcebo lo uthi usengakavuthwa bese iyaphangisa iyaqhamuka ivamisile ukuthi yene njani? Eh? Fundza sisi. Akufunde Ingcebo letfolakale ngekushesha igcine ingenasibusiso. Ayibi nesibu kuthi lo mnikati loyitholile uyayidlabhatisa ngoba usheshe wayithola angakavuthwa. Kuyenteka uyithola insindziso ibe ingcebo kodwa ungayiboni ukuthi ingcebo usuke uyidlabhatisa. Amen. Kuthiwa le prodigal son ya receive a blessing. He was blessed with an inheritance. Wathola lifa. Ngitothi bafana bami abantu kunelifa la. Hallelujah. Uma ungakaboni kahle ungayimisisha lelifa. Uma ungakaboni kahle ungadlala ulithole. Kodwa ilikhona lifa lela. Na uhambe right you are blessed. Wahamba wrong futhi you get a curse. Ungadlalele esontweni. Ngoba esontweni une blessing and a curse. Amen. Kuthiwa ke lo mfana wathola lelifa kungaba imali kungaba i-salvation from his father angithi kutholakala kuLuke 15 verse 11 to 12 angithi. Kuthiwa ke however he demanded it before he was ready. Wabe sufuna lelifa lakhe kana kasinjani? Akasi ready. Kukhona lokuthi sijakele tintfo kani sisengakabi ready. Kufuna kuhlala utinte la msizweni nasemthombini kuze kunetikhathi la ekuphileni kwebusha kunesikhathi sekutalwa kunesikhathi sekungena esikolweni kunesikhathi sekuba yi-teenager kunesikhathi sekuhamba uqeda isikole kunesikhathi sekuya ekhole ungajaki wajaka you get a curse etwaphumelela ngoba lelifa losuke walithola unjani Swazi. Ngifuna Ingcebo letfolakele ngekushesha igcina ingenasibusiso. Usuke ujakele lokuthi wena sewufuna tintfo kani akufiki lesikhathi sato titakulimata letinye. Amen. Kuthiwa ke la wademanda ke before he was ready wathatha lifa lakhe. Instead kuthi le blessing ibe i blessing it became a curse. Amen. Hallelujah. Asiqhubekeni. Asesibuke Exodus chapter 20 verse 12. Exodus chapter 20 verse 12. Yeah. Hlonipha uyihlo nenyoko, khona tinsuku takho titakwandza kulelive lengikunika lona. Why did the blessing become a curse? Wesuka wenda njani? Wademanda. Wanga honorish babe wakhe kwekuthi kuze kufike isikhathi amnike. Kukhona lokuthi ufike ebusheni bese ujaka intfo kanti usangakakuniki Jesu. Amen. Kuthiwa ke lapha le prodigal son dishonored his father, yademanda le inheritance. Therefore the blessing did no more become a blessing, but it became a curse. Ungajaki tintfo ungakeva kubaba wakho longuJesu. Ngoba utati jaka uhlangane nemambane lehlete enkonzweni lehlahle emehlo malibonga. Igadza umshado kodwa ayikaphekwa ayikavuthwa. Iyawufika endlini ikubambe tindlebe ube bathe uyaqabanga ubuye enkonzweni uyathandaza umthandazo ungakusidi. Amen. Ngake ngahlala kalenye intombazana lesikhule nayo khona la. Yangilalisa kayo ngento i-teaching practice e-university. Ngacela yavuma. Ngawuhlala kayo. 3 weeks ngihleti ivumile. Uyangiva? Ngikhuluma ngemgundajane yakuleli sona. Ivumile. Ngahlala nayo 3 weeks ngayikhanza ingasile lesinayo la enkonzweni. For 3 weeks ingangikhulumisi. Yayinemamuzi langathatha na 6 months. Waba khona umfana loyiqhuphako khona la. Be careful. Ungabona kugqokwe awungivi. Umuntu ujulile. Ngahlala naye ngagcina ngingathi ukuthi futhi engibhekephi. Ngagcina ngitshele head teacher le emhlatana ngathi baba ngisakhoni lala ngihleti khona kunzima. Wangithatha wanginika wangimikisa kulomnye make ngahlala peaceful ngehluleka ukuhlala nemzalwane kulikhuni endlini. Noma what noma emabhodi wakhe uyawathatha noma uyapheka noma uyayekela noma enda njani. Ufuneka uqale kuqala uthole babu wakho inheritance nakakunika ungayijaki. Amen. Lithi ke live lenkosi that blessing yaba icurse ngoba wayidemanda wangamhonorish baba wakhe ukuthi kufike isikhathi athi babe nali lakho lifa. In this house kunetikhathi tekuthola lifa lalendlu. Ungajaki. Noma uyithola lifa emva kweminyaka kodwa nalibuya kubabe it is a blessing. Awungiva. Amen. Lithi live lenkosi. Mina ngitothi lo mfana wathi andelwe konke mane wanga be grateful. Wangabi grateful kumtali ukuthi babe ngiyabona ukuthi usentela lifa la ekhaya. Angimane ngihlale ngiliphathe kahle. Kukhona abantwana bebazalwane labaphatheke kahle but they are not grateful to their parents. Ubaphasa dlabhadlabha kababa akamati make nababe lonatha tshwala. Lo ngabuyi ekhaya bahlale abantwana emnyango ngoba kude labangangena endlini bahlale kuye. Ufuna ukuthi bese soyam-honorisha baba wakho one day uthi babe thank you for being a Christian. Ngoba khona tintfo lengingakade experience because of you. Awungiva. Labaningi babedzelela abadala. Ungamedzeleli umtali you'll get a blessing or a curse. Hallelujah. Amen. Futhi umtali kude lofana nemtali malibonga. Noma utithoyele. Ufika umtali aphiphe. Angatsheli umuntu angahamba athi nimbonile. Kodwa lo ngasiyi umtali uhamba khuluma athi senimbonile kokuthi libhuluka lakhe lidzabukile. Esikhundleni usakutshele kahle athi mfana wami sidabukile asesibona indlela yokuthi sililungise. It's only a parent who does that. Amen. Ngiyothi be grateful ngebatali bakho. Ungabathathi for granted. Nalaba kwentele kona kufuneka ukubonga ukuthi thank you so much. Ngoba kulesi sikhathi bakwentela loku beyond le bangakhona kukunika kona. Wena ungabongi ngoba ujwayele kunikwa wena labanye abakutholi kube bebangathola bebangashaya bayethe. Be grateful to your parents. Nalona uyabona kusabe ngasena abengenandzaba neyisa bese uyangibambelela ngithole lifa lami. Amen. Wamnika uyise ngoba abatali abahluphi bayakunika nangabe sowuta nemandla wena bathi thatha kodwa bakunika icurse. Amen. Lithi ke live lenkosi he said his kuthiwa lapha he sold his inheritance. Asifunde lo Luke 15 verse 13. Nginike sabelo selifa lami. Ngako-ke uyise wawehlukanisela lifa emadvodzana akhe. Kuthiwa ke lapho wathi nginike lifa lami. Kuthiwa nathi ngitothi mina nathi singalithola singalicela lifa. Kodwa silithole angakefiki isikhathi sekuthi akunike baba wakho. Lithi ke live lenkosi lapha he left his father. Wahamba wayeveni lekangaladi. Uyathi kwekuthi sitothi nje namhla ngilothi mina ungayishiyi le ndzawo uye eveni lelinye angithi la ngaphandle kunetinto etikhangako. Ungajaki ukuthi bangibambelela awuqhamuka umshado kwentekani kwasithize hlala la ukhona lolo nesikhathi sekwenta tinto utatenta futhi correctly amen lithi ke live lenkosi lapha wa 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 wathatha lifa lakhe kusho ukuthi wahamba nalo ngitothi we can similarly lose or sell out God's blessings khona la endlini lenkosi on our lives ungalithengisi lelifa khona la endlini khona kuphi ungalithengisi lelifa ungahawukeli noma sebatipende kangangani ungalithengisi lelifa wait for your father there is a blessing amen lithi live lenkosi he left his father ngitothi kunetintfo leti letifike ti distract blessing ayivami le ndlela yebusha ihambe smooth kunetintfo letilinga lobusha thambe ti distract athi saluyekeyekela wena ngathi kuyakubambelela uyakuva lokho kodwa kufuneka ngithiteni kufuneka ube sure ukuthi salvation unayo wangabi sure that's nakufika ama distractions uhambile wena siyawuhlangana nawe sesingakwati ukuthi uyini thina uyabona kusilo sesibadala sesihlangana leli sasifunza nayo abanye bade ematini uva sewubona sesikhwini kube bathini le angitshele kusawusangibuza isikhwini ngangifunza nawe uyakuva lokho wagijima nemhlaba wangamthathi Jesu uyagcinana Jesu Haleluya. Nalensizwa betamgcina baba wayo kube yahlala ekhaya. Lithi ke live lenkosi wathi nasahambile. Le blessing yakhe ngitothi we can let God's blessing distract us and take us away from our heavenly Father. Kukhona letinto letine distraction. Khona la ngekhaya. Kodwa tingakuthathi. Mani ube strong. Tamthatha Solomon. Anako konke. Usina sabhala ekugcineni uthi konke kulide lelide. Uyabona kusabenikwe lifa lonke. Sinikwe lifa la. Don't play games ngalelifa. Futhi ungadlaleli la. If awukhoni kulithola mane endaweni yokuthi angikalitholi uphumele ebaleni ukuthi ngisengakefiki ensindisweni. Ungaplay ingathi sowusindisiwe kani you are not. Ngoba udlala ngento le wrong. Amen. Lithi ke live lenkosi he lost all his money nasefika lena wefika wadlabhada angithi ulithole prematurely lifa lolithole funza sisi Verse 13. 2021 Exodus ngithi 10 yeah Proverbs lifa lolithole Proverbs 20 verse 21. Verse 21. 20 verse 21. Ingcebo 20 verse 21 sibazalwane. Ingcebo letholakale ngekushesha igcine ingenasibusiso. Yebo ekhaya be abesebenza kodwa bengati lokuthi lengcebo iyasetshendelwa ibekwe ibekwe iaccumulate kuyawufika isikhathi la seyivuthwe khona bese soyanikwa wayijaka yena. Amen. Uthiwa ke nalomfana wayijaka wathatha lifa lakho wahamba wawulidla emhlabeni. Uyati ukuthi ay amen. Ngisake fiki lapha. Nasafikile kuthiwa walidla ngesinful living. Kukhona impilo lesinful lesingayati thina kodwa lengaphandle isinful. Ungaphumi la ngoba lapho ubiyelwe. Lo sila kuleli plaza la Jesu kuna Jesu lobiyile lothi netinto letitako athi ngeke tingene kulomntwana ngoba ukuphi u inside the farm. Hallelujah. Lithi ke live lenkosi yabe siyefika indlala ngoba kunendlala emhlabeni malibonga. Hayi amen. Yefika indlala. Sowuqedile ini? Lifa lakhe. Nasifikile indlala wangathi kuthi enda njani? Verse 14 sisifunza. Verse 14. Yebo. Verse 14. 14 15 16. Yayidla yonke imali, kwefika indlala lenkhulu kulelo live. Ingasenalutho yahlupheka kakhulu verse 15. Ngakho ke yahamba yayawufuna umsebenzi kumuntu walelo live. Wayithumela enhlonhleni yakhe kuyawukwelusa tingulube. Okay ke sisi ngifuna kuthini? Nase seyifikile indlala. Seyikuphele indlala ifikiswa yini sekuphele ini? Lifa. Angeke uphume la ufanane nesikhathi la. Sekuphele lifa lesekunani. Kunendlala njengoba sihledile. Ungathi si few bantu abaningi baye why not? Labaningi baye house on fire kodwa kunelifa la. Ungakudistract kwekuthi ngihletile ungathi ngithothobele ebusheni bami they kunelifa la. Yefiki kunendlala njengoba bagijima bo house and fire they are hungry. La ngekhathi khona kulamba abantu bathole phi answer. Wena awukazi wahlangana naleyo nkinga yokuba hungry. Ukhanza kusina sijayiva so se ngoba sijayivela kokuthi vele senele la noma ujayiva why not jayiva. Noma ujayiva ijayiva angithi ngoba siphambi kwababi. Yefika indlala. Ungaze ufikelwe indlala kani uke wamtesta Jesu. Awungiva. Amen. Lisilive lenkosi wayilo wayiwaste ke le mali waba extravagant wasebenzisa budlabha ngoba lifa nangaba uluthole eli livamisile kwekuthi udlale ngalo. Labanye kunemafa labanikwe wona emakhaya bacabanga ukuthi lamafa bona batawudlala ngawo namuhla bengibuka lomnye umfana lapha esikomi kwakurich kakhulu bathi uyise wakhe kwakungulonkemba namuhla uhamba buthati bacela imadlana kwekuthi mane bamnike ayothenga thenga ema-drugs aphinde adlayile ifa loluthole ungakalisebenzeli vamise kudlala ngalo Ningadlali ngensindiso. Amen. Yefika indlala. Le blessing le abeyitholile ayizange ivimbe kokuthi ifike indlala ngoba wayisebenzisa budlabha. Yagucuka yaba yicurse. Never you make a blessing a curse. Nasumtholile Jesu mbambisise. Amen. Ungadlaleli esontweni. Ngibuka nyalo ukhanza ukuthi kuyadlalwa labanye basina befikile nje enkonzweni ukhanza ukuthi udlala ama games. Uyabona kusakade ukuphi? Let us be serious. Yehlukanisani malibonga. Lokudlalako nikhweshe kuko nime khashane. Nikhombise ukuthi asidlali. Sesidudane nyalo we are at the end of the end time. Sibhekene ne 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 neloku ne ne nesimo sekuphela kwetikhathi iphelile. Amen. Lo sadlala kayuthi ningadlali naye. And don't plan anyone. Awungiphi. Hallelujah. Yefika indlala. The blessing became a curse. Amen. Uyati ukuthi kubuhlungu kwekuthi utestiswe into le right but uyi misuse. Muhle umuntu lothi nakanikiwe into angibekise nawuthiwe yana esikolweni labanye bade school fees wena uthole school fees angi bese wena ufunzi bathi laba bade school fees bafunzi uyathi lisi iBhayibheli bayonda njani nangabe bemakhosi bawuthi bawuhamba ngetinye ugibele bafokatana emahashini bona babe babambe leli hashi bulima loyo yawuba ngibo nangaba awuthathi the right thing amen Angiqhubeke lisike live lenkosi ekugcineni the blessing became a curse. Sesivile ke kusiyaba i-curse ngoba wal abuse. Asibuke the curse again became a blessing. Asesibuke kusiyaba i-blessing ngani. Because of his sufferings. Wathi nasefikile asasafarishile he repented. Mubi umuntu loqhubekako ababona kwekuthi usesonweni. Libibekiwe kwabeka iblood kwathiwa repent repent ubuye enkosini. Noma ngabe uwile njengemlomo come back. Ngifuna ukukutshela ama consequences ekungabuyi. Amen. Kuthiwa the curse yabese seyiguquka futhi because of his sufferings the son repented and returned. Wabuyela kuyise ngiverse 17 and 21 fundza sis. Verse 17. Sigcino yasanguluka engcondvweni. Yasanguluka. Sangulukani nani youth. Ningaphiki ukungena esontweni nidlale ama games. Sangulukani. Qhubeka. Sesiyacetha. Sigcino yasanguluka engcondvweni yacabanga yathi. Tonke tisebenti tababe tidla tidzimate titibekele. Lekhaya ku rich ngikhana bona kwekuthi ngikhethe kabi ngathi kune blessing ngalenze curse. Ekhaya lababe there's everything here. Qhubeka. Kepha mina lapha ngilamba kangaka. But mina ngichoose yonke into lobekelene is a choice. Choose a correct, choose a right noma choose a wrong. Kukuwe to choose. Nawufuna kudlala ngalelifa lonikelwe nwasigodi ngikunika nangumtimba wami ngithi ngiyawuphilisa unasifo utawuhlala ungangenwa bo AIDS hlala la endlini yenkosi uthi wena ngifuna kuphuma mina it's up to you take a case kodwa God uthi te choose. Amen. Fundza sis. Verse 18. Ngitawuhamba ngiye kubabe ngithi kuye babe ngonile kuNkulunkulu nakuwe. So ya repent. Nasa repentile yasanguluka ingqondo. Wenda njani? Wabuyela ekhaya. Nalo hambe endleleni wangam understand God. Come home. Buyela ekhaya. Nangabe uthinte lobusha bengigcina namuhla sitokutshela ukuthi lobusha butakugcina bukuphephise etintweni come home. Noma ngabe bo in between saluqaqa ukuthi mbamba mbambo usinzisiwe noma ukasindi. Ungadlali ukuthi ngikhulele la esontweni ngoba kunabatukulu la. Amen. Qhubeka ke sisi. Lithi ke live lenkosi nasabuyile uyise abehleti solabukile. Lo Jesu lesimkhontako does not give up about us. Noma ngabe khona lapho sekwentekile wenta liphutha come back home. Fika uphakamise tandla. And kuvamisile kwekuthi nangabe ubuya kuma senses ubuya uphakamise tandla that shows kwekuthi uyaphi unengqondo. Nawu uthi ingqondo uthi sevele sekunganele sale ngiqhubeka vele ufe imfakabili. Amen. Nake fikwe kuthi uyise abegadzile abukile waqhamuka. Wathi nakaqhamuka wambona kude. That's our father. He cares for us. Wambona khashana. Oh Jesus. Banjalo batali. Noma uqhamuka unjani bakubona ukuthi bathi ngathi ngumntwana wami lo. Come back home. Kuthiwa uyise akazange ambalele. Lo nkulunkulu esimkhonda kubafana bami akabalelanga. Kodwa hamba ushiye lo nkulunkulu utawuhlangana nentimbila kuthutha. Lithi live lenkosi wathi nasefika ekhaya aqhamuka wamhlangabediswa wambamba wamnika iring. Wa receive into lenkhulu kakhulu. Iring kuthiwa he receive a robe. Le robe ngicela sifunze Isaiah chapter 61 verse 10. Kuthiwa it is a robe of righteousness. Unjalo baba. Noma uqhamuka sekushayile kodwa kukhona i-rope of righteousness lekafika kubambe ngayo athi my son. Fundza. Isaiah 61 verse 10. Isaiah 61 verse 10. Verse 10. Ngiyajabula kakhulu ngaSimakadze. Umphefumulo wami uyajabula ngaNkulunkulu wami. Ngoba ungembathise tingubo leti letensindziso. Wangihlobisa ngemjiva wekulunga. Unjalo lo Nkulunkulu noma sowubuye emakhangaleni thine sihambe sawa sasingakakholwa satala abantwana kodwa efika wasimbathisa ingubo emjiva. Akabalelani. Ude nema label kwekuthi wena sowubuya khashane wena. Uthi nje come to me. All who are heavenly burden, I'll give you rest. Hallelujah. Bese kuthiwa after that wabe umfaka iring. I-ring means authority. Hallelujah. Asifunze ke kokuthi siyithola lapha. Ephesians Genesis 41 verse 42. Genesis 41 verse 42. Uyathi lo nkulunkulu lona unikani into lo ungakayibheki noma ngabe wena umhlaba bese uthi uyahlekisa ngawe. Fika kuJesu akunika lo ongazange soku ucabange ukuthi uyakuthola kuJesu. Fundza sisi. Verse 42. Faro wakhipha indandatho yakhe esandleni sakhe, wayifaka esandleni saJosefa. Wamembathisa ingubo yelineni leqolisakele. Wamegabisa buhlalu begolide entsanyeni. Uyathi nakefika Josefa noma ngabe kuthiwa i-Gentile kodwa sinakefika kuFaro, that's our father. Wefika wamfaka i-ring of authority. Akazange abute kwekuthi njengoba usile wena awusiye wena wemaJuda, you are a Gentile, wathi naku ngikufaka i-ring. Kuthi you take authority in this house. Sinikwe i-authority in this world. Let's take it ngetandla 22. Wathi kwekuthi le ndandatho ayisiye kuyawudlala etihontshini. It is for the house of God. Hallelujah. Lithi ke live lenkosi waphinzwa wambathisa ema sandals. Ephesians 6 verse 5 verse 15. Wambathisa ema sandals. Lo Jesu uyamangalisana. Uthi uqhamukile uhluphekile afika kumbathise timbatho letingafika kufanele. Bese ubitwe ngisungumntwana kaNkuluNkulu kuthiwe ungisisi kuthiwe wena ungubani bani kanti bowungasilutho emhlabeni. Ungabe sewudlala ngalento. Sowuphakama kakhulu wena usakhona ukubingelela umuntu. Uthole lento by grace. Fundza sis. Ephesians 5 verse 15. 6 verse 15. 6 sis. 6 verse 15. Yes. 6 verse 15. Tinyawo tenu tigcokiswe kulungela kushumayela livangeli. Amen. Kuthiwa lama sandals wabe se sowumfaka wona abekhomba kwekuthi umniki ministry our father. Uyathi kwekuthi asikafanele nekuma lamapulpiti but he gave us sandals. Wathi nawe nje ungema ukhulukhulume awutati kufuna kwa usina ukukhuluma ukhumbule ukuthi uyathi angisilutho embi kwalabantwana baNkulunkulu. Wagqoka emasandali tinyawo ngiyabona tati tati dzabuke tadzabuka kodwa wageziswa wafaka usemasandali sifike sihluphekile wasifaka emasandals. Haleluya, haleluya. Lisilive lenkosi noma abeluze lokuningi bhuti wakhe wathola lokunjani. His older brother wa-ownisha everything in the farm. Akanendzaba uNkulunkulu ukuthi uke walimala noma kwentekani mayibonge kwaba khona la ukhutshwa khona. Uthi noma ngabe uhambile but ngitakubuya mina bese ngiyakubathisa. Ngikwembathise tingubo lo ungathi deserve. But understand ukuthi you don't deserve the things you are wearing. Bese sithi le ngubo siyinike ivele ezulwini. It is not ours. Hallelujah. Lithi ke live lenkosi nasabuyile his older brother wamkhanza ukuthi oni waba nemona bhuti wakhe. Ngoba labanye abantu nakubuya emakhangaleni bathi ubuya kanti izulu alisilo labo lalona lokulandzile. Wena vuma lo lokulandzile uthi inkosi ayibhawo. Amen. Ngathi ngabe dine ngitoni ngithi buyani ekhaya. Ngoba Jesu ubajakile manje. Uthi telena conference we are given a mission to plant churches. Hayi kuhlala lapha phansi mlibo. Asilenze laba labahluphekile. Atobambathise ama sandal very soon. Ngoba ujakile wafela bonke abantu. Amen. Kuthiwa ke lapha nasa repented from sin. Kuthiwa lapha can still live us short of God's original plans and blessings. Lengulandzilela kwekuthi repentance from sin can still leave us short of God's original plans and blessings. I-repentance lalapho lala abesabuyile khona nangithi i-repentance from sin iya uthi kunema results ayo lengeke usawashintsha noma ungembathiswa. Kukhona le original blessing lena uhleti la ugugela la loyimukelako, kodwa kuphuma kwakho kukhona lama plan nema blessing le abethi wabekile wayebathi uyabuka wakhanza ungasekho ukhanza kusasawathola mbambamba naye akatholanga konke wathola that little ngoba bedlale ngakho msabe nisadlala manje. Amen. Siphelile isikhathi. Kunema original plans and blessings lekufuneka kwekuthi singabi short of them. Siwathole endlini yenkosi. Noma ushaya ibhendi, ishaya usinzisiwe fana. Ungayishaya usemjolweni. Amen. Noma ulapha kubooth, kungahlalwa lapha kuthi kuyawudlalwa kuhle kuhlekwa. Come out and worship the Lord. Ngoba kuse akudlalwa la. Amen. Last verse yami sengiyacetha. Proverbs 3 verse 5 to 6. Lese ngikusho kini bantu bami kwekuthi i-repentance from sin can still leave us short of God's original plans and blessings. Noma ngabe urepentile kukhona tintfo lokhanza kusovela udiluzile. Hlala la enkosini. Qhubeka ufunze leli verse lekugcina sengithi ngidawulala ngalo ke lelo. Kuko konke lohlangana nako noma kuyababa noma kuyashisa. Kodwa yenta njani? Fundza. Proverbs chapter 3 verse 3 verse 5 and verse 6. 5 and 6. Themba Simakadze ngayo yonke inhlitiyo yakho. Ngifuna ukuthi ngilimemele. Trust in the Lord. Kuko konke ungathembi kokwakho kuqonza. Ngoba vele you are weak sisenyameni but trust lo nkulunkulu walendlu. Kungakho sifuna thina kwekuthi ibuyele lendlu yobuqaqawini bayo. Angathi umuntu efikile la phinza khanze ukuthi akakutholi lokhu lekakulandzile. Trust in this God of this house. Ungathi Assembly of God ungamati uNkulunkulu wale Assembly of God. Ungendi tintfo te Assembly of God kodwa ube utenta ungenaye Jesu was Assembly of God. Take Jesus first before you do things. Trust in the Lord with all your heart. Inhlitiyo yakho uyithatha uyibeke uthi ngethembe wena iyaphuma ihle ihawukela ihle ihawukela kodwa ngithembe wena ngibeka kuwe umtshele God. Uthi bowungenta njani na ungefika la lapho khona lenhlitiyo seyiphumile yenkulunkulu mina seyiphumile angivi. Sihambe safika la ngoba simtshela ngente njani yalo ngoba lenhlitiyo seyiphumile. Wena ungenda njani eJesu? Ngiyeva mina kwekuselugqwele lithando manje. Bese Jesu uyakunika likhambi. Uthi khanzi uncobile. Trust in the Lord. Not to your own understanding. Kuthi lapha trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Leyathi lengqondo lena iyaphelelwa. Don't lean on this. Ngoba ngalenye ilanga ihlitshele emehlo usuyabona kuhle lamhlabeni. Ungalini ekunderstandeni kwakho. In all your ways sinetindledlana. Nawumusha. In all your ways do what? Submit to him. Thana indlela yami ngiyayinikela. Nawuvuka ekuseni malibonga, ngiyayinikela noma ngiyemsebentini ngoba mhlambe emsebentini kunesikhawundane lesibekwe ngudevil. Asingikhanzi indlela yami. I-illuminated by the light of the Lord. Ngoba livi nawuthi uyalifunza funza noma sowuye emsebenzini usemotweni li-illuminate le ndlela. Uhambe i-illuminate awufiki nje uhamba uyabayaba. Kukhona tintfo letivele ti-clean up indlela. Hallelujah. Uthi ke uthi lean not on your own understanding. In all your ways submit to him. Thatha tindlela takho sinathi. Hallelujah. And he will make your path straight. Sidzinga tindlela leticondzile. Sihambe le ndlela hayi ngoba besikhona but sileye submit all our ways. Efika yena aqondzisa indlela. Wathi nalapho khona ngathi uyakhubatela wefika moyingcwele wakugenza. Wabuya wathi bese ngikhubatele la. Kodwa ukhona lo ngigenzile. Bafana bami yibambeni ningasayekeli girls. Yibambeni ningasayekeli God bless you. Kiwe ive lenkosini lengubo lengubo siyiniki ivela ive enkosini. Asithandaze. Babe longcwele, Babe lothandako siyakubonga Nkosi namhla ebusuku. Sikubonga Nkosi ngelivi lakho. Mnenimandla wonke. Sibonga Nkosi ukuthi lithi lona uthi uNkulunkulu ngibekile kuphila nekufa ngibekile sibusiso nesiqalekiso kodwa khetha kuphila. Sibonga Nkosi nalive lakho Nkosi lelisikhanyisela sibantu labasha ngesibusiso nangesicalekiso. Selehlile Nkosi athi Isaiah imvula ichamuka ezulwini yehle inethe umhlaba. Kuthi umhlaba lona uthele tithelo. Kanjalo nelivi lami maliphuma emlonyeni wami alibuyeli emuva lilambatha. Liphumela kuwenta umsebenzi. Sibonga Nkosi ukuthi sihleti lana lisemsebentini lona. Selehlile Nkosi ngencekwati yakho saliva. Siyalemukela liyasiphilisa. Babe lomhle kangaka mnini mandla wonke. Siyatithandazela. Kuthi sisebekiwe kule farm siqonze ukuthi sicebile he kakhulu ngoba wena unathi inkosi yami. Athi umhlabeleli lomunye baba athi inkosi yami, inkosi yami, inkosi yami babe siyakuthanda. Siyakuthanda ukhuluma nathi inkosi at the prime of our lives bantu labasha. At the time where we make decisions or we're expected to make decisions. Siyathandaza egameni la Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi lapho sithatha tinqumo sibute kuwe. Sikhethe kuphila. Ngoba masikhetha kuphila kunesibusiso. Livi lakho Nkosi lapha enhlitiyweni tethu Nkosi nasengqondweni tethu alihlale njalo ligududa. Sikunika lidumo ngalo mninimandla wonke. Lapho Nkosi kuvela timo letabavelela basendvulo. Babaleka babaleka nebusha. Bagcina busha, bapreserve busha. Bapreserve nali ligugu. Siyabonga. Qhubeka Nkosi. Njalo enhlitiyweni yethu nasengcondweni sizindle ngalo nalivi lakho. Lisiphilise lona liyasikhipha etimeni. Lisikhipha nasetimeni lesifake khona thine. Sibonga Nkosi nakakhulu ukuthi lithi live lakho indvodzana lena yelilahleko uyise wayibona. Lapho seyiphendukile wayibona ikhashana ibucalu lapho wathi ngindvodzana loya. Bonga ukuthi ukhona. Usinika sithombe Nkosi ukuthi ukhona uyasinakelela. Kawusilahleli ngaphandle. Asisito tibi kuwo noma sonile he kakhulu. Lukhona luthando lwakho. Lukhona luthando lwakho. Masingaludzebeseli luthando lwakho. Umhlabeleli buya mntwana buya. Ubuyele ekhaya live losuku lolinendlala yenu. Mota kunekudla lapha efamini. Thank you, oh God. Bless your servant. Ncekadi yakho Nkosi lokhulume ngayo. Chubeke Nkosi uyigcwalise nemandla onke emgodleni wayo wakomoya. Kuthi Nkosi lapho ivula umlomo phume kuphila. Siphile ngelivi lolibekile lapha kuyo. Sikunika lidumo nelimandla onke lifanele wena wedwa. Egameni la Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.